pola, wkracza śliczność, las rzuć czerwienią, w oczy chłosta, wtedy dopada mię liryczność. Choć ja normalnie, żem jest prostak, weźmy na grylu u Bogdana. Kiełbaska, browiec, a wokół wrzesień. Budzimy się na. Dość świezi z rana na. I nie ma kaca. Lubię jesień. Nawet ten pająk na tej nici, chocia mnie wkurza, nie zabije mnie też jesienią. Wszystko wisi. Piję se wino, a mnie but pije. Można na grzybki skoczyć czasem, albo se jabłek narwać w sadzie. Coś o mimozach zawyć basem, albo na spacer zabrać jadzie. Na tym spacerze mówię jaćka, dam ci korale z jarzębiny, a ona do mnie z miną kwaśną. Ty, Heniek, nie rów popeliny. Wtedy otulam ją franelką, to kurde nawet jaćkie rusza i zapodaje, chociaż trochę cieńko, początek ze pana Tadeusza. I tutaj jest taka sytuacja, gdzie jakby ktoś miał w pamięci, to mógłby ten początek z pana Tadeusza zapodać, bo mnie wyleciał. Litwo. Ja tylko tyle pamiętasz? No to już dalej, bo... Dalej już nie pamiętam. Ty jesteś. No proszę. No to jest... Usiądź pod tym liściem, a odpocznij sobie. Później. Słabo, bo kiedyś byłem na występie, na którym była moja mama, a ona zna pana Tadeusza na pamięć. Szapnęła wagony. I ciągnie z mozołem. Ona przeciągnęła przez 7 godzin. To mi załatwiło występ jeden z... i załatwiło mi też karierę. Mama miała chyba jakiś w tym ukryty plan, żebym się nie rozpił. Ale generalnie wiecie, Mickiewicz, szacunek. Kiedy na polach mryga rosa, wrzos jak ten dywan się rozkłada. Chocia jak mówią, życia proza, to mnie liryczność w pisk dopada. Dziękuję. Thank you.